Tere, armsad QTV vaatajad! Täna oleme tulnud siia QTV stuudiosse, et uurida lähemalt, millega meie direktor on viimasel ajal tegelenud. Tere teile kõigile! Tõepoolest, direktor on püüdnud ennast täiendada ja püüdnud õppida midagi uut. Nii nagu teie käite koolis ja õpite iga päev, siis koolijuhtidel on need võimalused natuke vähe. Kus õppida, mida õppida. Ja eelmisel aastal loodi Heateo sihtasutus ja nemad otsustasid, et oleks vaja kuidagi koole toetada, et oleks võimalik ennast harida, koolitada. Ja tuli nendel selline mõte, et kuna koolijuhid on avalikus halduses, igapäev oma koolieluses, et tuleks nendele näidata, mis toimub ka erafirmades, mis toimub mujal maailmas. Ja kuna eelmine aastal see läks väga hästi, direktorid andsid väga head tagasisidet, et nad said väga palju uusi mõtteid, mida oma koolis teha, siis sellel aastal kandideerisin mina ka sinna, osutusin valituks ja olen ma nüüd 2 nädalat olnud ja 2 kuud olen veel Tartus ühe firma Fortuma peakorteris, kus on minul 2 sellist head tuge. Kõigepealt on Signe, kes on minu koordinaator ja Martin, kes on minu mentor. Ja täna on nad koolis meil, vaatavad, kuidas meie elu käib ja annavad ka sellise omapoolse arvamuse ja hinnangu. Ja mina ka kasutaksin siis kõigepealt seda momenti, et ma arvan, et enamus meie vaatajatest, tõenäoliselt ka sina, muidugi, hästi ei tea, mis koht see Fortum on, millega see tegeleb. Ma täiesti kuulen esimest korda. Esimest korda. Palun, Martin ja Signe, aidake nüüd. Mis koht on Fortumo, millega ta tegeleb, millised on tema mastaabid? Okei. Fortumo on rahvusvaheline tehnoloogia ettevõte. Meie tegevusvaldkonnaks on mobiilimaksed. Meie siis loome tarkvara, mida saab kasutada mobiilimaksete tegemiseks. Hästi lihtsustatult öeldes. Meie suurimad kliendid on tuntumatest nimedest näiteks Google, Spotify, Amazon ja teiselt poolt siis me tegeleme hästi palju mobiilioperaatoritega. Meil on siis mobiilioperaatoritega integratsioonid üle maailma, ehk siis umbes 80 pluss riiki, mingi paarisaja-kolmesaja vahel ja need integratsioone. Ja läbi selle siis sümbioosi, et ühel pool suured ettevõtted, teisel pool operaatorid, keskel meie, võimaldame siis maailma eripaigus inimestel osta digitaalseid teenuseid, makstes siis oma mobiiliarvega. Eelkõige on see teenus relevantne kohtades, kus ei ole väga suurt krediitkaardi osakaalu, traditsioonilised maksevahendid ei ole variant. Eks siis seal on see, kus meie nagu väärtuspakkumine on kõige suurem. Aga me tegutseme ka Eestis. Näiteks Google Play Storeist saab minna osta niimoodi, et tahad mingi täppi või midagi osta. Ja toetud pay with mobile ja siis lisatakse su mobiili arvele, eks ole see summa ja see integratsioon on siis tehtud meie abiga. Ja võibolla natukene veel nagu rääkida ettevõttest kui sellisest ka, et meid on 80 pluss, et selle aastaga tuleb 100 täis. Meie peakontor on Tartus, meil on kontor ka Tallinnas ja meil on sellised väiksed satelliitkontoreid igal pool maailmas laiali ka Kagu-Aasias ja muudes kohtades ka. Ja suurem hulk inimesi on siis täna töötab Tartu kontoris, seal on cirka 60 pluss töötajatena, 15 cirka Tallinnas ja üle on siis maailma peal laiali. Jah. Signe, kas sa räägiksid veel natukene sellest, et kuna sina oled personaalijuht ja tegeled otseselt inimeste tööle võtmisega, värbamisega ja IT-valdkond on ka see valdkond, kus mobiilimaksed tegelevad, kus on vaja. Ja noored inimesed on need, kes tahavad tihti peale valida IT-moodulit, tahavad tööle minna. Millised on sinu kui personaalijuhi ja teie firma ootused? Millist töötajat te ootate? Mida peaksid meie noored tähele panema? See on nii hea küsimus. Kõigepealt peab olema selline avat uue vastu, ehk et uudisimu küsida küsimusi, miks
see mindset peab olema õige. Seda on raske kirjeldada, aga just see avatus, avameelsus, tahe suhelda, tahe teha midagi paremaks ja näha kohti, kus on võimalik seda paremaks teha. Et see võib olla see inimese pool, rääkimata siis kõikidest nendest pehmetest asjadest. Ja loomulikult ka oskused, mis siis tulevad antud rollis, annavad siis nii-öelda eelise olla mingisuguses konkreetses rollis edukas. Et eks see tuleb rolli spetsiifikast ka, et kui me siin räägime müügiskeel, kui me räägime tehnoloogidest, siis tuleb loomulikult keelte arendusoskus kasuks ja nii edasi. Et kui sa räägid sellest inglise keelest, et mõnedes paljudes koolides on see võimalus ka, et näiteks siis C1 diplom saada ja see test, et kui näiteks tulla selle C1 diplomiga teile, et siis kas minnaks ikka nagu läbi samamoodi teste nagu kõik teisedki või saab ka ilma selle C1 diplomita tulla? Saab ka ilma. Diplom ei ole ju, see ei ole nagu oluline element selle juures, et oluline on see, kuidas sa ise ennast väljendab. Et test on test, aga me ikkagi praktiseerime seda nii-öelda päris elus. Et kõigil on samaväärsed võimalused. Absoluutselt. Ja mina tahtsin, et Martin saaks juurde nüüd öelda, et kui Signe ütles just seda vestluse poolt ja seda, siis teil on tööle värbamisel ka proovitöö, mida sina kui arendusosakonna juhataja ootad nendelt noortelt, kes tulevad sulle tööle? Võibolla natukene veel lisaks eelnevale, et kui ma vaatan CV-sid, tuleb ports kandidaate, Signe vaatab üle, mina vaatan ka, esimesed vestlused me teeme ikkagi inimestega koos, siis ma lauset see osa, mis see kooli juures on, väga selle ei keskendu. Et kõik muu, mis on sinna nagu juurde lisatud, midagi juunior positsioonidel on see kooli aspekt ka oluline, aga see esimene vestlus on tegelikult see, kuhu me päris palju inimesi laseme läbi ja seal on nagu, sa selle vestluse ajal saad aru, mis suuse inimesega on tegemist ja võt selle baasilt nagu tekib see aru saama, et kas see on seda tüüpi inimene, keda ma otsin. Ja meil on, ütleme, ka see tehniline oskuste osa, mida me siis valideerime kodutööga. Taaskord sõltuvalt positsioonist, tasemest, kodutööd on natuke erinevad, aga me oleme viimased 3 aastat kasutanud ühte universaalset kodutööd kõikide arenduspositsioonide jaoks. Ja see on natukene naljakas, et mõned juuniorid teevad selle paremini kui mõned seeniorid, ja see on kuidagi hästi välja kukkunud meil see kodutöö. Aga see on ka alati nii, et me laseme inimesel selle töö ära teha, me alati laseme inimesel töö ajal küsida. Nädal aega on aega teha. Ja siis te saab meile küsimusi saata, täpsustada, et ja mida rohkem inimene näitab üles huvi ja mida rohkem ta küsib selle protsessi ajal, et seda paremini reegline läheb, kui üksi kapseldud ja teed ja siis teed, ütleme ka veel valesti ja siis tuled ja aga miks sa ei küsinud või et ma mõtlesin ise midagi, et siis see on alati natukene nagu natuke negatiivsem faktor. Aga üldiselt, mida me täna otsime, kui rääkida nagu puhtult oskustest, ütleme Java oskus on see. Kuna meie kirjutame enamus oma koodist Javas, siis Java oskus on, mida me mingil tasemel peab tunna. Aga muu kõik on tegelikult, me eeldame, kui me palkame juuniore positsioone, siis koolipingist õpid töökäigus enamus asju. Et ikkagi see suhtumine, see, et sa tahad areneda, sa tahad paremaks saada, sul on huvi maailma asjade vastu, sulle meeldib suhtlemine, sa oskad inimestega suhelda, et see on nagu oluliselt kõrgema väärtusega kui see, kas sul on mingi konkreetne oskus juba omandatud või mitte. Plus veel see, et kui me räägime juunioritest, ehk et need, kes alles alustavad oma tööelu siis või sisendavad töömaailma, siis mida mina kindlasti vaatan CV-de juures on see, et millega sa veel tegelenud oled, lisaks selle, et sa oled koolis käinud. Ehk et kas sa oled olnud näiteks mingisuguses projektis, mis sa seal tegid, mis on su kooliga seotud õpilas omavalitsus või mida iganes on. Või meediamoodulis saadete tegemine. Ehk et sa teed ennast huvitavaks. Sa annad endast natukene rohkem kui paljas nimi, asukoht ja koolikogemus on. Aga kirjuta sinna juurde ka neid asju, millega sa muidu tegeled. Ja tee ennast nähtavaks, ütleks siis niipidi. Ja viimane küsimus teile. Miks teie ja miks Fortuma selles projektis otsustas osaleda? Sellepärast, et nii mina olen harjunud, mul on olnud praktikante, meie õpetajad on, see on suhteliselt suur koormus, nii et ma olen imetlen täielikult Fortumat ja teid. Miks? Täname.
Ma võin alustada. Alustas see, miks Fortumi võin, sest et mina ei teinud seda otsust. Siis, kui heategevusfond minu poole pöördus, et meil on selline projekt, kas sa oled huvitatud kuulamast? Kuulasin, mõtlesin, et mul ju enda lapsed käivad koolis ja nähes seda koolilu kõrvalt, tekis nagu soov, et panustada. Panustada just sinna, kus me näeme, et saab kindlasti paremini, saab kindlasti targemini ja nii edasi. Ja siis läks ta sealt tumepallin edasi. Ja siis Martin oli põhimõtteliselt luges üle, vaatas sisse ja ütles, et ta on ka nõus panustama kui mentor. Aga miks mina isiklikult olin nõus panustama? Mida mul on kooliga olnud alati selline keeruline suhe pigem oma elu jooksul. Ma ei ole olnud kindlasti musterõpilane. Minu jaoks oli intrigeeriv võibolla siis natuke näha siis nüüd täiskasvanuna seda õpetajate ja koolijuhi nagu väljakutse poolt, mis see tegelikult tähendab, et kooli juhtida. Ja kool, noh, nüüd ma olen Merikesega saanud väga palju suhelda, ei erine tegelikult juhtimise mõttes väga palju traditsioonilisest erasektori organisatsioonist, et kuidas need paralleelid on ja mida minul sealt on õppida. Minu jaoks oli see kõik väga põnev ja huvitav, et see otsus tuli lihtsalt. Seda enam veel, et te ei ütelnud, aga võib-olla veel täpsustaksite, et Fortum ei ole ju mitte enam päris iseseisev ja üksinda seisev üksus, vaid selles mõttes, et Fortum on siiski börsifirma juba. Ma võib-olla alustaks natuke kõige kogunud. Fortum tegelikult on juba 13 aastat vana ettevõtte. Fortum eristub väga paljutest, ütleme, tehnoloogia startupidest selle poolest juba nüüd aastaid, et Fortum on ise kasumlik, me ei ela investorite raha peal, me teenime ja kulutame ja täpselt nii palju, mida me ise toome, eks ole. Ja nüüd alates sellest suvest me siis oleme ühe suure gruppi liige, grupp, kes meid ostis ära. Ja nüüd me opereerime nii-öelda veel suuremal maastikul. Koos grupi, nendega. Koos nendega, ja. Säilitades oma identiteedi siin väikses Ida-Euroopa konnatiigis. Et just see, mis ma tahtsin siia juurde tuua, ongi see, et see ei ole mitte ainult Eesti ettevõtte, vaid mul on selles mõttes suur au kuulutada. Jah, kuuluda sellises rahvusvahelisse ettevõttesse ja näha seda lähemalt. Et minu poolt on küll siiamaani suur tänu minu juhendajatele firmale ja kui nüüd hakkavad koolielus asjad muutuma, siis on teada. Teada, kuhu pöörduda. Kuhu pöörduda. Ja kuhu enda jalga proovida. Just. Aga on teile äkki midagi veel lisada? Tahaks öelda, et suur rõõm on sind meie ettevõttes näha toimetamas hea energiaga ja loodame, et siit tekib selline tore koostöö, kus siis saab kool paremaks ja sina lisaks teadmisi ja äkki saame veel mingisugust asjadega kaasa rääkida ja luua väärtust. Mina tahaks öelda nii noortele kui ka õpetajatele, kes võivad ka noored olla, aga kooli õpilastele kui õpetajatele, et teil on Merikesega väga vedanud. Teil on väga progressiivne ja väga suurelt mõtlev gift direktor. Isegi kui ta midagi selle programmi järgselt ei muuda, siis juba praegu te võiksite päris rahul olla. Aga aitäh teile vaatamast!